el reino del sonido. Lo vamos a ver en 3 partes. El tema que nos compete hoy es la voz humana. Por favor, abra su Biblia en Hebreos 3:15. ¿De dónde heredamos la voz? ¿Por qué viene la voz? La Biblia dice así, mire por favor. Dice, entre tanto que se dice, si oyeres hoy, su voz. ¿Cómo se comunica a Dios? Con su voz. La voz autorizada del Señor es la palabra. Pero Dios puede hablar audiblemente. Sí, amén. Para Él no hay nada imposible. Amén. Le puede hablar a través de un sueño, a través de una revelación, a través de un correo, el periódico, una película. Amén. Todo. Dios tiene diferentes formas de hablar al hombre. Amén. Amén. Y por eso la palabra dice, entre tanto que se dice, si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestro corazón como en la provocación. Está haciendo referencia a Israel. Quiero regalarle este concepto. ¿Qué es el sonido? ¿Qué es el sonido? Es la propagación de un fenómeno de ondas. ¿Por qué fenómeno? Porque usted no lo ve, usted no sabe, pero el sonido vuela. Amén. El sonido viaja. El sonido se esparce. Es la propagación de un fenómeno de ondas a través de un medio que esté generando el movimiento vibratorio de un cuerpo para transmitir y obtener comunicación y resultados. Eso es el sonido. Estamos hablando de un concepto genérico. Genérico. Salmo 3:4. La Biblia dice, ¿con mi qué? Con mi voz. Usted tiene que hablar para que Dios le escuche. Amén. Con mi voz clame a Jehová y Él desde su monte santo. Toda oración está garantizada que Dios la contesta. El problema es que muchas veces no sabemos por qué. ¿Qué hay en medio de la oración que pueda estar fallando para que Dios responda? Pero Dios responde. Amén. ¿Aló? Amén. Con mi voz clamé a Jehová y Él me respondió desde su monte santo. Ok. Estos son los temas que vamos a estar viendo estos 3 viernes. Diga conmigo, tipos de sonido. La voz humana, la música, que en este caso va a ser la alabanza. Vamos a ver por qué alabamos al Señor. Y sabe que hay gente que desprecia la alabanza y no sabe lo que se está perdiendo. Amén. La alabanza es la que prepara el corazón, la alabanza es la que prepara la palabra, es el agua que riega para que la palabra caiga y no haya ningún problema. Y luego vamos a hablar acerca del ruido también, porque la Biblia habla acerca del ruido. Hay ruido bueno y ruido malo, pero todo eso lo vamos a ver en su respectivo tiempo. Ahora, quiero que vea esto por favor. ¿Qué es el sonido de la voz humana? La voz humana es producida en la laringe, cuya parte esencial, la glotis, constituye el verdadero órgano de fonación humano. El aire procedente de los pulmones es forzado durante la expiración a través de la glotis, haciendo vibrar las 2 pares de cuerdas vocales, que se asemejan a 2 lengüetas dobles membranáceas, las cavidades de la cabeza relacionadas con el sistema respiratorio y nasofaríngeo actúan como resonadores. Por eso es que usted a veces cuando habla siente como que hay un ruido por dentro, ¿verdad? Pero es toda la caja torácica y el sistema resonador. Amén. Amén. Hoy ya sabe usted qué es la voz humana. Bueno, Salmo 5:3. Salmo 5:3, la palabra del Señor dice esto. Oh Jehová, ¿de qué? De mañana. Lo primero que usted tiene que hacer es hablar con su Señor. Amén. Ahora, de mañana oirás mi voz, de mañana me delante de ti. Recuerde que está hablando en el tiempo antiguo, es el Antiguo Testamento. Ahora es totalmente diferente. Conocemos la forma, la manera, cómo accesar, cómo hacerlo y todo. Pero lo primero, cada vez que usted ve la palabra de mañana es lo primero, la prioridad de decirle gracias Señor, amanecí, estoy vivo, tengo propósito, tengo destino, voy a ver tu gloria cayendo como nunca. Y yo sé, Señor, que tú tienes grandes cosas para mi vida. Amén. Amén. Ahora, quiero que vea esto, por favor. Lo importante que es la voz cuando no la ejerzo. Amén. Hay muchos que se quedan callados. Hay muchos que dicen, no voy a hablar, no voy a decir nada. Y no sabe usted el daño que se hace, tanto usted como el daño que se puede hacer en el reino. ¿Aló? Amén.
Ahora, vamos a analizar esto. Me voy a quedar un par de minutos en estas dos partes porque quiero que quede bien asentado para que usted sepa las consecuencias de quedarse callado. Salmo 32 del 3 al 5 dice esto. Mire por favor. Mientras callé en mi gemir, las personas que tienden a callar las cosas son aquellas personas que se enferman más. Que dicen, no, y dicen erróneamente, yo se lo voy dejando al Señor. Mientras usted no hable, no pasa nada. Amén. Dios hace justicia cuando usted habla. Amén. ¿Aló? Amén. Porque Dios no actúa mientras usted no hace nada, mientras usted no habla. Mientras callé se envejecieron mis huesos. Hay enfermedades que dependen porque nos quedamos callados. Y no es que vamos a reclamar o decir algo. Simplemente podemos decir las cosas con buenas palabras. Argumentos fuertes, palabras suaves. Punto. Sin necesidad de tanto. Si no, su salud se ve afectada. Hay personas que padecen de múltiples enfermedades, de los huesos, del organismo. ¿Por qué? Porque simplemente callan, se van tragando todo. Y en el reino de Dios, si usted no habla, si usted no pide, si usted no ejerce, entonces ¿qué pasa? No recibe. Y las huestes de maldad se empiezan a posicionar sobre usted. Porque si usted no habla, otro va a hablar por usted. ¿Aló? Versículo 4 dice esto. Porque de día y de noche se agravó sobre mí tu mano. Dios no le va a hacer ningún agravio. Somos nosotros simple y sencillamente los que no hacemos las cosas. ¿Aló? Ahora le voy a explicar algo. ¿Algún padre, pero verdadero papá y mamá de familia, va a querer algo malo para sus hijos? No, jamás. Lo que quiere es que usted crezca, que usted aprenda, que usted sea instruido para poder desenvolverse en la vida. ¿Sí? Dice, se volvió mi verdor en sequedades de verano. Qué duro es ver que la persona no hace su función y por ende no recibe respuesta. Mire, no es malo que usted diga, le pongo esta oración, pero ¿y por qué no ora usted también? Amén. ¿Aló? Tiene que orar, tiene que estar ahí. Es bueno que usted se acompañe de alguien que le ayude a orar, pero también ore usted. Amén. Porque ese es el problema. Tenemos que romper también a veces con la haraganería o pereza espiritual. Versículo 5 dice esto. Mi pecado te declaré. Y hay un detalle ahí. ¿Sabe por qué Dios no le contesta las oraciones? Porque tenemos pecados ocultos. No hemos confesado. Y queremos llegar delante del Señor con el error. Y eso es estorbo para tu oración. ¿Querés que Dios te conteste? ¿Querés que Dios te diga algo? ¿Querés ver milagro? Tenés que declarar tu error. Perfectos no somos. ¿Aló? Perfecto, pero ¿sabe que muchas veces cuesta decirle, Señor, me siento molesto, me siento impotente? Yo no. Pocos lo hacen. Y su silencio lo refleja. Muchos no le decimos a Dios cómo nos sentimos, sino que solo lo demostramos frente a la persona, pero no delante de Dios. Le pasó a Jonás. El Señor dice, ¿y qué te pasa? Estoy molesto en gran manera, les. ¿Por qué? Por la calabacera, si ni vos la pusiste, le dice. Y muchos así nos pasa. No le decimos al Señor, mire, estoy pasando esto por lo otro. Nos fascina más apoyarnos en la persona, contarnos a la gente, que ir delante de Dios y decirle, Señor, pasa esto, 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 esto y esto. Mi pecado te declaré y no encubrí mi iniquidad. La iniquidad son las debilidades. Pocos esconden o pocos dicen sus debilidades. Cuando la Biblia dice que somos cartas leídas, ¿por qué nos declaramos la debilidad? Porque le tenemos miedo a que nos avergüencen, nos hagan sentir mal o digan, mire, todos tienen iniquidad, todos tienen debilidad. El que no es una es otra, en fin. ¿Por qué? Porque somos naturaleza caída. ¿Aló? Pero se puede reforzar esa parte si usted va delante de Dios y le dice, Señor, ayúdame con esto. Y Dios le ayuda. Dije, confesaré mis
Transgresiones, ¿a quién? Cuando usted vaya delante del Señor, sea sincero y dígale, tengo esto. No oculte nada. No diga nada, dígale, Señor, aquí estoy, Padre. Ayúdame con mi carácter, con mi forma de ser. Tengo problemas con mi boca, tengo problemas con mis pensamientos. Me enmarañan, me agarran. Señor, ayúdame. Y ya va a ver si Dios no lo va restaurando y levantando. Y tú perdonaste la maldad de mi pecado. Eso está garantizado. Media vez usted confiese. Amén. Se acabó. Ya no hay más. El problema es que la gente se queda callado pensando que a Dios lo podemos engañar. Y a Dios no le podemos mentir. Amén. Y muchas veces Dios ese don lo regala en ciertos siervos para ayuda de la iglesia. Amén. Para que la iglesia crezca. Amén. Y hay muchos que no creen. Pero ese don es tan bonito porque ayuda a la persona. Por ejemplo, usted a mí no me puede mentir. No. Y muchos lo dudan y lo creen y eso. Ya sé. A mí me pasa a veces como las abuelitas. Cuando usted viene, yo ya fui 7 veces más. Así es. Yo le puedo decir sí, esto y lo otro, sí, ahí. Pero yo sé si usted está mintiendo o si usted está diciendo la verdad. Y sabe qué decepcionante es cuando le dicen a uno la mentira cuando uno ya sabe. Amén. Y por eso es que uno tiene que saber que delante de Dios estamos desnudos. Confiese lo que sea. Dígale, tengo miedo, tengo temor, Padre, me cuesta creer que tú me vas a bendecir con dinero. Amén. Me cuesta. Y por eso ando buscando a ver cómo me rebusco, cómo hago. ¿Por qué? Porque lo veo en tu palabra, pero no te creo. Amén. ¿Verdad? Es así. Pero nos cuesta. Y dice el Señor, mira, te voy a ayudar cómo obtener las riquezas que yo te dejé a ti. Y Él le va enseñando que las cosas van llegando poco a poco en el tiempo perfecto, precioso y poderoso de Dios. ¿Y sabe qué? De gratis. Amén. Amén. De gratis, porque en el reino todo es de gratis. La bendición de Dios no añade tristeza. Si algo le trae tristeza, no es bendición de Dios. Aleluya, gloria a Dios. Amén. Es así. Es así. Ahora voy con la otra parte, que esta es muy esencial. Eclesiastés 5:6 dice esto. Mire por favor. No dejes que tu boca te haga pecar. Errar en el blanco. Ten cuidado. Tenemos que aprender a manejar nuestra boca. Porque muchas veces en las situaciones que vivimos, empezamos y sacamos todo. Y la Biblia dice, no dejes que tu boca te haga pecar. Ni digas delante del ángel. ¿De cuál ángel está hablando ahí? ¿Aló? ¿De cuál ángel está hablando ahí? El ángel del Señor. No, usted no ha hablado con un ángel. ¿Pero de qué ángel está hablando? Delante del pastor. Amén. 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 Y muchos han hospedado ángeles. Dice la palabra. Ni digas delante del ángel. Está con A minúscula. Amén. Cuando es A mayúscula es el Señor Jesucristo. O un ángel de los que están categorizados. Amén. Ahí se refiere a su pastor. Amén. Amén. Aló. Amén. Ni digas delante de tu pastor que fue. ¿Qué fue? Ignorancia. Cuando hemos sido instruidos, iglesia, para ver la gloria de Dios sobre nuestras vidas. Es que yo no sabía. Tal vez si es nuevo le paso y le creo. Pero ya los que tienen añitos, Ya lo saben. Amén. ¿sí o no? Sí, amén. Amén. Y no digas delante
de tu pastor, que fue ignorancia, porque ¿qué harás que Dios se enoje a causa de tu voz y que destruya? Y no es que Dios destruye, porque Dios es de construir, pero las mismas circunstancias, la misma mentira hace que las cosas no salgan. Amén. Que ya está a punto de salir el negocio y no salió. Pero ¿sabe cuál es la salida más fácil? No fue la voluntad de Dios. ¿Y cómo no va a ser la voluntad de Dios que crezcas, que trabajes, que tengas más? Amén. El problema es que hay algo en nuestra boca o hay algo en nuestro conocimiento que pretendemos querer salir adelante de Dios, cuando no es así. El reino del sonido, principalmente, la voz humana tiene un factor clave. Y cuando usted vaya a hablar, aunque muchas veces duela, delante del Señor, hable con la verdad con Él. Amén. Bien, ahora, quiero que vea esto, por favor. Vea esto. Nuestra boca tiene mucho que ver y debemos aprender a dominarla con la ayuda del Santo Espíritu. Diga conmigo, yo debo aprender a dominar mi boca con el Santo Espíritu. Su boca es, como lo aprendimos en el concepto, un fenómeno que genera poder. Amén. Necesito 4 personas. Número 1. Ahí está. Número 2. Número 3. Y número 4. Amén. Bueno, ahí le van a compartir. Ahí están, en ese orden. Vean las citas, por favor. Quiero que vean esto, porque está tanto en el Antiguo como en el Nuevo Testamento. Cuando aparece 2 veces en la palabra, que es doctrina. Ok. Números 11:29 dice. ¿A quién le tocó el 1? Así, en ese orden van las citas. 1, 2, 3, 4. Números 11:29. Y dice. Y Moisés le respondió: ¿Tienes tú celos por mí? Ojalá todo el pueblo de Jehová fuese profeta y que Jehová pusiera su espíritu sobre él. ¿Cuál era el deseo de Moisés? Que Israel profetizara. Amén. Pero no se puede profetizar si usted no tiene el Espíritu de Dios. Pero como usted recibió a Cristo en su corazón, usted tiene el Espíritu Santo. Amén. El problema es que no lo tenemos cohibidito. Sigo mandando yo. Amén. Siguen mis conceptos mentales. Y el pobre Santo Espíritu de Dios ahí está arrinconadito. ¿Sabe qué dijo Moisés? Yo quiero que todo el pueblo profetice. Pero para poder profetizar necesitan el Espíritu. Amén. Pero usted tiene el Espíritu. Sí, amén. Entonces usted tiene que hablar. Amén. Profetice lo que va a pasar. Amén. Pero muchas veces hablamos solo que, ay, a ver cómo te va a ir. Sí. Y entonces Sí, amén. tenemos que profetizar. ¿Qué es profetizar? Hablar lo que viene. Amén. ¿Aló? Amén. Que a pesar que todo está mal, a mí me va a ir bien. Amén. Y Dios me sostiene. Amén. Y Dios me lleva, Dios me guarda. Y ahí va cayendo usted en el plan estratégico, correcto y perfecto de Dios. Sí, amén. Entonces el deseo de Moisés en el Antiguo Testamento era, yo quiero que todo el pueblo profetice. Amén. ¿Para qué? Porque es beneficio suyo y beneficio de su familia. Amén. Que cuando usted ve a alguien que va todo, mira que no hay que, no hombre, mira mamá, papá o hermano, lo que sea, habla bien, hombre. Amén. Hablemos bien. Primera carta de los Corintios, capítulo 14:5 dice esto. Es la segunda cita. Dice. Yo desearía Ajá. que todos vosotros hablaréis en lenguas, pero más aún que profetizasen, porque mayor es el que profetiza que el que habla en lenguas, a no ser que las interprete, para que la iglesia reciba edificación. 2 caudillos, 2 personajes, 2 cabezas. En el Antiguo Testamento Moisés dice, yo quiero que Israel profetice. Y Nuevo Testamento, el apóstol Pablo dice, yo quiero que profetices. Porque el que profetiza es mayor. Es lindo hablar en lengua, gloria a Dios, es una manifestación maravillosa. Pero dice, yo quiero que profetices sobre tu vida. Amén. Amén. Que vas a terminar el estudio, que vas a encontrar trabajo, que vas a tener tu casa. Profetiza. Di los eventos que van a venir. Amén. Profetiza.
Profetiza que te van a dar aguinaldo. Ay, si solo mes. ¿Y qué importa que tengas un mes? Dios toca el corazón, el de la planilla, el jefe le autorizan y te lo dan. Sí, amén. ¿Sabe usted que tenemos? Y voy a hacer esto a un lado poco y sí vengo con todo. Amén. Amén. ¿Sabe que tenemos la sartén por el mango? Amén. Porque si usted y yo profetiza, las cosas van a salir. Pero si usted se queda callado, no va a pasar absolutamente nada. Amén. Amén. Y por eso vuelvo y le digo, Moisés, Israel dice, yo quiero que profeticen. Wow, pero les falta el Espíritu, solo lo tengo yo. Sí, amén. Y en cambio Pablo dice, ¿saben qué? Es bonito hablar en lengua, gloria a Dios, qué bueno, pero ¿saben qué? Quiero que profetice. Y tú sí tienes el Espíritu Santo. Amén. Es la gran ventaja con Israel. ¿Saben por qué Israel fallaba bastante? No tenía el Espíritu. Solo lo tenían las cabezas. En cambio aquí, usted recibe a Cristo, recibe el Espíritu Santo de Dios. Amén. Y dice, habla. Y muchas veces no hablamos por esta razón. Número 3, Salmo 116, 10 dice esto. ¿A quién le tocó qué dijo 3? ¿Ah? Dale. Creí, por tanto hablé, estando afligido en gran manera. Muchas veces no hablamos porque no creemos. Amén. No creemos. Creemos que otros hablen. Sí, amén. Si usted cree, usted va a hablar. Y Amén. usted va a corregir a la persona. Amén. De buena manera, por supuesto, no va a salir con el machete. Pero, como le dije, argumentos fuertes, palabras suaves. Amén. Creí. Y si yo creo, Amén. hablo. Sí, amén. Estando afligido, no necesito estar afligido para poder hablar. Sí, amén. Hable ahorita. Amén. Amén. Ahorita. Señor, en el nombre de mi Señor Jesucristo, mi familia cambia. Yo cambio, Señor. Ya no me entristezco por las cosas, sino que, Padre, yo levanto mi mirada hacia ti. Amén. Porque sé quién soy. Creí, por tanto hablé, estando afligido. No necesitas llegar hasta la aflicción. Sí, amén. Amén. En todo momento hable, Señor, gracias por este trabajo, tú me sostienes, yo por eso te honro, Padre, con mi diezmo, con mis ofrendas, con mi trabajo, lo hago bien, no veo a mi jefe, te veo a ti. Y Amén. lo hago con diligencia, lo hago bien, para que se dé cuenta de que somos capaces los hijos de Dios. Amén. Así, lo hago bien. Pero el punto es, si usted no cree, usted no habla. Porque nos dejamos embargar por la situación. Segunda cita, 2 Corintios 4:13. Vean, le estoy mostrando Antiguo y Nuevo. Amén. 2 veces es doctrina. Dice, ¿a quién le tocó? Amén. Dale. Pero teniendo el mismo espíritu de El mismo espíritu de fe. Amén. ¿De quién? De nuestro Señor. Sí, amén. Amén. Pero teniendo el mismo espíritu de fe. ¿De quién? Del Espíritu Santo. Sí, amén. Pero teniendo el mismo espíritu de fe. ¿De quién? Del Padre eterno. Amén. Ajá. conforme a lo que está escrito. ¿Conforme a qué? A lo que está escrito. Esto es ley. Amén. Esto es ley. ¿Por qué los abogados se amparan tanto? Código de comercio, código de trabajo, código de salud. Porque ahí está todo. Ahí está la normativa a seguir. ¿Cuál es la normativa que usted tiene que seguir? La palabra. Sí, amén. Amén. Conforme a lo que está. Escrito. Ok. Creí, por lo cual hablé. Nosotros también creemos, por lo cual también hablamos. Pablo ya no estaba afligido. Amén. El salmista sí. Dice, creí y hablé, pero estaba angustiado, estaba afligido. No necesita usted estar fregado para llegar hasta comunicarse con Dios. Sí, amén. Creí. Por lo cual, a nosotros, incluye. Amén. Nosotros también creemos. Sí, amén. Y si hay algo que a usted le cuesta, dígale, Señor, yo creo. Amén. Yo creo que tú puedes cambiar ese corazón de piedra. Yo creo que se me abren puertas. Que aunque me cierren por aquí, Dios me abre un portón grande por allá. Y le empiezo a declarar. Le empiezo a decir. Sí, Señor. Creí. Nosotros, por lo cual también hablamos. Profetice, hable la palabra. Hable y lo que usted quiere, diga, Señor, yo quiero esto.
Señor, yo quiero lo otro. Pero si no estamos profetizando con fe, con poder, con autoridad, ¿y entonces cómo? Amén. Amén. No espere que alguien más lo haga. Sea usted el artífice de poder decir, Señor, yo entiendo que estoy en el reino de sonido, entonces tengo que hablar. ¿Por qué cree que muchas veces las personas se enferman de la garganta, de la nada? Para que su voz sea callada. Para que no dé la palabra. Amén. De la palabra. En el tiempo que estaba Jesús, le dijeron, di la palabra y mi siervo será. Santa. Ahora no va a decir la palabra Jesús. Ahora quien va a decir la palabra es usted. Amén. Aló. Amén. Porque muchos, Señor, da la palabra. Si Él ya lo hizo. Es usted y yo que tenemos que hablar. Señor, no puedo, pero esto me sale bien, Padre. Instrúyeme, ayúdame, Señor. ¿Cómo lo hago? Pero nos frustramos. Nos frustramos porque nos sentimos impotentes. ¿Por qué no va delante del Señor? Él que lo conoce todo, Él le va a decir cómo. Amén. Le va a decir, mira un video, pregúntale a fulano, pregúntale a sutano. Muchas veces no necesitamos saberlo todo. Hay alguien que sí lo sabe y Dios nos va a llevar a esa persona y Él te va a ayudar. Amén. Aló, creí, por lo cual hablé. Nosotros también creemos, por lo cual también Amén. hablamos. Le pregunto en esta noche, ¿usted quiere algo de parte del Señor? Amén. Hoy es el momento para que usted empiece a profetizar y está rompiendo la atmósfera que le es adversa. Eso tiene que saberlo. Tiene que saberlo. Su atmósfera le es adversa porque en la atmósfera gobierna Satanás. Entonces Él no quiere que usted reciba. Entonces usted empieza a taladrar esa atmósfera para que ¡pum! Emerja y usted reciba lo que Dios tiene para usted. Amén. Cerremos nuestros ojos. Padre, gracias por esta noche. Venimos delante de ti, Señor, para decirte gracias. Ayúdanos, Señor, a comprender y entender que nos movemos en el reino del sonido y que la voz humana tiene una trascendencia maravillosa. Señor, yo no quiero ser un haragán o un perezoso espiritual, sino que lo que declare con mi boca conforme a la palabra será hecho. Dios mío, gracias por todo lo que estás haciendo y harás. Ayúdame a poder instruirme en la palabra. En el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén, amén y amén.